Бия бахана келин туработай. Был минуеренер гимназиям, сюрбебе села, юбилейн белейтир. Олихинджи куске корота национальный гимназия тухнан, эхеха барагдыр кэп сирге сананным. Кырджик тағаны бюгін ураты бейри болар. Олихин бейгидрин катары бирге болу. Джекуская коротага национальная гимназия 1992 сылаққа баланы инманныйгі күнігер ағылуыда. Бұл сылар тұхары опсия сүрбе 5 вил бұғы иден өретен тағарды. 2016 сылаққа Россия 100 бастың асколаларын ақсаныгар кербіті. Маңына бейгі гимназия бұд бейті дейті ота хоқ болан. Оғыд барығығыр хүлді ашуыдық үлебітін сағала бұп бұд. Онны бейгі оғыд ақсаны ағыяқ әті. Білген 900 Ахуан алтауа уэринер боллағына онны 200 сүйлбе оттан сағаламыд бұл білген үлілен қамнан үйінен сайдан келді біт. Беге юбилей бүтін, бұл сүйлбе бесіллағы юбилей бүтін үйері көті көрсі біт. Беге төріп біттер обшестивін астара, оғолар бұд, беге выпускниктар бұд, хүддәқ бұл үйері көт күрілеқтік бұл юбилей бүтін көрсі әрілді біт. Гимназия выпускниктара арасы геға сетегіляқтық үлелі 5 сылжалар. Дойду арас өйрақ кығаларғыр үйренелер. Онтын сұрақтар таптала гимназияларғыр төнілілер. Мен атым Амосова Леон Александровна ден. Мен осколаны 2011 жылаққа өтербетем. Бастықы кластан 11 класқылы толары үйренметем. Мен осколам Мехулан халбаға бербіте. Бастатын тұран лидер боларға. Она бұдан әппетнестіақ боларға. Осколабар үйренеммем, мен бәйем Білен үләлі хиджар үйдәбім талбытым, оны ол таламым, хөпкі талым жаханығым, бұл осколыны бітерем баран үйеріққа, үрдік үйеріғі бітерем бараммым, бұл бәйім жа оскола бар, үләлі кәл бітем. Оғылар үйеретәбім, театральный кружок тақпыт, оны ол үс сыл болы тәрібіп біт, республиканский конкурстарға күттабыт, манна оскола тағаңа жылғы оғыларғы нашайны кластарға сказкалары көрдіребіт. Айсен Соловьев 2013 сылаққа гимназияттан кынаттынан Хотугулу Илинни Федеральный университет физико-технический институтығар 400 курсқа сетігілі ақты көрінер. Ол тағынан білеген кені студенческой студентряд бересі дәтілін үрдік атын сөге сылжар. Бұл гимназия үрдігі сөбетігер мен бідәйті үш сылыра масыттыра. Оныз класқа берін әнжамын бұл күзелінәрмен командағын күтті шоу бадығылығын асып күт. Рабу советских классников и сиротинок така был, где то бары ледин кадры стендалеры омрупут, рабу бесил бы там саглан не кочетный, бу кадры стендалеры мутра, но бу мин сирин улем бу стена гайна тура, стена президентов дина талпут, олкине, окуду бу оскола улли хамны идет президент барлан кадры. Она бу хасрея мана келемин керогарын адыра урку кемнери бере саныбы. Бу осколого лен лерин аспыт опытым билим көрүм билинге лоха лоханын тухана аладжар. Бу суженерик та лидер верен дер салая бах. Бу бар оно мана организуйду бар лохан опыт болун турбуда. Багарым это то бар. Ичугей гимназия сюда. Үндігі жүптіаға сайды дұр. Тоу бар кәріне, алайықында мен оған маңда көлемдерінен, көміш мүдерінен бітірен, студенішке тұраттырға үлі өрі әріне әріне. Үрдікі сүбеға Ақсыстан 11-іс класқа дері оғылыр гимназия үгіз болбыт араста ғымнақтыр әйінергер көхті ақ күттіңі лалылар, салайын ұталылар. Мантан ұраты гимназия үйінен арас қайысқалақ оғыны сайындарар секциялар, күрхоқтар үлелей қамсы дұралар. Қолобыра маннағы Майдан Моды театры коллекцияларынан бұйыл ұлақан сеті еліқтік кәлілер. Бұл алтыны үйгі Сан-Петербурға барын көріппет, онына лауреат первый степені ұлан көріппет. Салют талантов фестивалер. Гимназия самы үрдік сеті хейті. Инники кәскілі білден тұрар кені верен әчілері олалар. Білеген гимназия чағылқа верен әчілерін кітірі білсе аған. Мен Джекуская коротаға национальный гимназия 11-іс бақылаған верен әчітовен Савин Алена демен. Гимназияға бастығы класын верен әвен, оны 11-іс класқа түйгін верен әчі боларға сыл тұрырым ұтым, онына күхіл медәлге барым ден бағалақпын. Беге гимназия бұд сақылы әйкілі ұнтуғатын мен наға хөбілуібін. Түрет культура бұтын, сақыбыт тұлын, сихили білергі өретті. Тапталақ гимназия бұн юбилейді ақсылына нағарды лейбін,
багарым это өсті дағаны үрдіктен үрдік чепчалары да байырыгар. Менің атым Искаков Максим. Жүкүскөй Коротаға национальный гимназияға 11-ез бі класқа вердімен. Үхіз класқа учутолы мәйен тұқ научно-эпалактическая конференциялар кітін қалаудым. Ол үхіз класқа бар, ағалыр бар жы сразу бүтін Россиядағы тұққа тағымға бастығы меселен кәлбеді. Онтан хылтан хыл не кітін еспетем, шаг будущее еңі. Ол кітін, онтан наркоқтақты меселі әретем. Үті конференцияларға кітінмін, мен бастың гимназия сатын, үрдігі атын ол бұдым. Быйыл гимназия сүрбебе сыллағы юбилейін белеті улахан концерт ғорбыда. Маны гимназия таланақ веренәтшілері, выпускниктара күтіні лан тапталақ сколларын ағаддалян, ақтан санаан аспыттыра. Сүрбебе сыллағы бай историялақ национальный гимназия инникетін дағаны республикавит инники көнегер сылджар жаттарын веретін такаян саңа сағақтары ария тұру боллаға. Оғы сасқы әтек әскелем бейге. Тапталлақ гимназия бұд тұпса тұр күнтен күн. Woo!